Sunu sas ses e bintises de sero cando su cullègiu, chi pro tres annos e mesu at mandadu a dae innantis su dibatimentu, torrat in àula pro emìtere sa sentèntzia. S'àghera est elètrica in su tribunale de Tèmpiu. Su sonu de su campaneddu truncat su mudore. Deretu a pustis su presidente de su cullègiu giudicante, Marco Contu, leghet sa sentèntzia, cundenna a ot'annos de detentzione pro tres imputados, Ciro Grillo, Vittorio Lauria, Edoardo Capitta, e ses annos e mesu pro Francesco Corsiglia. Non si sunt presentados in àula dae cando est cumintzadu su protzessu ant partetzipadu petzi a una de sas udièntzias fatas e non bi fint mancu sas vìtimas. S'acusadora principale de sos bator genovesos, s'istudentessa italo-norvegese, est abarrada in domo. Sas reatziones a sa letura de sa sentèntzia de cundenna sunt istadas diferentes. Cuntentas sas partes civiles, Giulia Bongiorno l'at definia una sentèntzia granìtica chi che bàrigat cale si siat casu sìngulu, ma chi si depet pompiare comente un'esèmpiu chi depet serbire a sas fèminas chi subint violèntzia a dinuntziare, a no abbassiare sa conca. Sos abocados de sa difesa imbetzes no ant cubadu s'iscunnortu, pro issos sa violèntzia non b'est istada, sa fèmina fit de acordu e ant provadu fintzas a s'ùrtimu a lu sutalineare. Como s'an a isetare sas novanta dies pro poder lèghere sas motivatziones de sa sentèntzia de primu gradu, pro torrare a pustis a cumintzare a batallare in apellu. Sa Commissione Atividades Produtivas de su Cussizu Regionale at dadu parre positivu a sa misura proposta dae sa Giunta in mèritu a sos indennizos pro sa dermatite bovina e como depet aprovare su provedimentu definitivu. Dechioto milliones e duchentamiza euros su dinare a disponimentu chi at a andare a sos allevadores in règula chin sas vacinatziones e a oje est vacinadu su setantatres pro chentu de sos capos presentes in Sardigna. Pro su chi pertocat sa fase duos, chi at a bier pacande sos indennizos, s'assessore a s'agricultura Gianfranco Satta oje, intesu in auditzione in Cussizu, dudas non nd'at. E pro sos casos de limba blu, chentu prus o mancu, petzi in capidanne, Satta sutalìniat chi no est emergèntzia, ma s'opositzione pedit de dare cara. Non sunt mancadas sas polèmicas chin sa minoràntzia chi custu manzanu at abbandonadu sa sètia de sa commissione ca non fit d'acordu chin sa programmatzione de sos traballos. Pro su cumpartu de sos bovinos sa minoràntzia at presentadu una motzione, primu firmatàriu su cussizeri de Fratelli d'Italia, Franco Mula, pro una filiera totu sarda. Sunt difatis trintamiza sos bovinos imbiados a sos centros de ingrassu fora de sa regione ca mancant sas infrastruturas. Sa tragèdia umanitària de Gaza at pesadu cuntierra in sa sala consiliare de Nùgoro. Pro unu bortedie in s'àula si sunt intesas sas boches de unu pore de tzitadinos cuncordes manifestende contra sa tragèdia chi est patinde Gaza. In fora chentinas de manifestantes de cada edade cantende, acumpanzados dae su sonu de su drone prenu de esplosivu chi cada die bolat in s'istriscia de Gaza. In intro de su palatu, su pùblicu acudiu intonat Bella Ciao in dae innanti de sa polìtica riunia pro discùtere s'invitu a suspèndere cale si siat tratamentu chin s'Istadu de Israele e sa motzione pro li dare sa citadinàntzia onorària a sa reladora ispeciale de sas Natziones Unias Francesca Albanese. Colan ambos provedimentos ma non mancan sas polèmicas, mescamente in s'ìnteri de sos interventos de sos cussizeris de Siamo Nuoro, Buffoni e Saiu, chi su pùblicu firmat unas cantas bortas. Ambos, paris a Ivan Pinna de Cambiamo Nuoro, votan contra sa citadinàntzia onorària. Albanese, nat Buffoni, no at espressadu una cundenna crara pro Hamas. E cando Irene Melis de su PD pedit de espressare una positzione, Siamo Nuoro pretzisat, Semus a sa banda de sa pache e de sa diplomatzia, cussa palestinesa est sa tragèdia de unu pòpulu martoriadu, ma non cheret istrumentalizada petzi a una banda fachende partzialidades. Su Comitadu Amici di Talmone Calatrana est istracu de sinzalare sos atos vandàlicos in sas ispiàgias de Palau, prus a notu in sa duna fòssile de Calatrana, elementu fundamentale de su sistema ambientale de sas ispiàgias e semper prus in arriscu. S'ùrtima sinzalassione l'ant fata in custas dies a su Comune de Palau dinuntziende sa situatzione de su sistema dunale de s'Olocene, chi est un'ecosistema dìlicu chi rechedet tutela e amparu dae manos sena cussèntzia. A pustis de trintaduos annos de atividade in s'istrutura isportiva de Arborada Adua, in Tàtari, sa polisportiva Sacra Famiglia at pèrdidu sa gestione de su campu ue s'allenabant prus de chentusessanta pitzinnos. Pro sa sotziedade su bandu no at rispetadu su regulamentu comunale, ma at picadu in cunsideru sas lìneas ghia istabilias dae sa Giunta. Sa timoria est chi si tanchet una realtade isportiva istòrica de su territòriu. Su Comune però rispondet chi sa procedura est regulare, mentovande su chi est istabiliu in sa delìbera de su duamiza e bintiduos duamiza e bintitres, chin sa cale si detzidet de torrare a nou s'impiantu isportivu in acordu chin s'Ersu.